Bormar. Sindongor. Sindongor. Toi onora Sindongottún ehón Bangladecót kiyólla de aiyór? Ere añáráre haçer, mari félar, tar baade beçain dóri dóri loi zaiyóre giya gorí félar de yíanolla bóli ere, toi zulumi goré de bordac gorí no fari, toi añára aiccí. Toi maiyafuain dóri loi zargói? Maiyafuain dóri loi zargói. Ei, yíanolla bóli zan basaibólla Bangladecót. Zan basaibólla bóli aiccí, dhálar maze yó haçi félar, ematta buço manúic fíçe, ematta buço, ame sabbor fíçe dito sar. Hé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya óilde 9 tarík cúkkurbar, 2 mac, 2018 sal. Tóile aziya ze manúiccún aiccé, e manúiccún óilde Uláfor, Fuimalir. Ar Fuimalir, tóile e manúic oinno oinno farar asé. Oinno oinno farar asé. Sindongoró asé. Tóile e manúiccúnor hotá onuzayi buzá zadde, aijjó foijjonto Ruáingaré becá beci zulúm gorédde yían, militari de Moge, tóile tarár shooting sek bile hoóiyoré zulúm gorédde yían tarár mukóttu fúna zar. Tóile e hotágan añárár Ruáinga lidar óloré baade bidecór mazé zanaibálla bóliyoré, niusottu hoibálla bóliyoré hotágan tulá zar. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.